Aile aile bile bile kiyange kiyange fac, in or hotá. Hotá buzí farór né? Taráttu hono demagot mazé in no aibó. Taráttu hondin aibó de hobar né? Uin. Min Aung Hlaing e ki gorér? Yiánor uore support ot mazé kiyá? No sole de híyanor mazé theng de de, theng de de, héçe bútore koum añárar uggúa beci, macállah. Ziyán sole, yíanot theng dibo de. Te hé hísabe óile no honnán soler, ehón Mogor gán soler né, Mogore kule farai theng dibo, zaiboi. Min Aung Hlaing ore, Mogore yían de gom gorí soler fán no lager fán laile, mi kella aile mottor Min Aung Hlaing ore kule theng dibo. Lekin Rohingya koumollai zindigi de torgá hótom ói giyói, gúijja odda mori giyói, na bóle tui ekkini gorí zaiyóre, eddúre tule zaiyóre, dase koumollai jabbar boniyóre tiyai giyói na, no tiya. Yián no fare, no gore. Kiyá? Moitto niyot nai. Moitto niyot nai. Wallahi, moot eddin eddin aibó. Ratiya, dinot, binna, azinna, duijja, ratiya. Ze hono thaim moot eddin eddin aibó, lekin yián ite no mane. Basi táibolla, basi táko, basi táko. Kengori sai koume, koume kengori sai, koum duk ken fa sai. Te tara hoidde military ye Mogore no marer, no? Military ye, dase, Nino Mahame appe tinno hoódde, Rohingyare ARSA goille buli hoiyóre, dase, tinnan elaka, fañssan elakare mariyóre, toba goriyóre, ekkuare 10 lak bidecot, hínor kis loi duñredde, 15 lak NGO ókkolor moti, kissú faile tara há, kissú faile ítara há, kissú faile uitara há, lekin óre no foóñse. Iín beci hando karon ókkol. Te Bormaye héng goijje, no? Lekin ítarare no gorer, Mogore no gorer. Tóile buzá zadde ki, yar age yó guli maille tarar gat no foitto, tarattu Isme Azam accíl, Tilisma accíl, guli maille Mogor gat no foitto, maille no foitto, bum maille yó no foitto. Ítara héddur kéla zainto. Lekin ehón, dase Moge dase thiki thiki marer, Mogore selendar ói zar gori feler, Moge thiki thiki bonduk ókkol gáñtir maze marer, gáñti loi feler, en hoór, cóor loi feler, en hoór, aijjó de hono akromon no gorer. Aijjó hono akromon no gorer. Bol, yián to ki gorí duniyabi halot zai. Duniyabi halot hoódde iín Cainar zodi hát no táile iín kengori gorer. Cainar hát asé buli hoiyóre Min Aung Hlaing ore ki gorí dhorai diye diya, dhor lagai diye diya. Buzón niya? Hoódde iín Cainar hát no táile kengori dase ham ibá gorer. Ítara engori kengori himmot gorer, press ókkole, decóitta ókkole en hoór. Toi goto háliya fori yó, dase Cainar foreign minister aiyóre Bormar maze meeting gorí, eddine rait táki meeting goríyóre giyói de, íte aró hoódde, añáttu tor border maze zetó zaga asé, yiánor maze beci dhor lager. Tor biyaram hono more kule faraibó ni buli hoiyóre. Tor decóitta e gorer de iín hono more kule faraibó ni buli hoi, mottú beci dhor lager, en hoór. Caina ye aró endilla dóñk di zargói, hín duniyabi hotár bútore aiyér de, duniyar lila gorinna ókkole hoódde. Lekin bútore ki hoiye yián te no zane. Mogor dhor lagaiyé de ekka kengori, hone duniyawala ókkole Caina ye engoriyóre modot dedde, be double gorí modot dedde, tolla manúic híne héddur foijjonto power ói faredde. En hoiyé mottor Caina ye ar ekka modot dile ítar kum borbad di félaibo en hoór. Yé dhorot maze Min Aung Hlaing e ki gorer en hoódde óile, hoódde aró eçe uore kissú hotá chorcha goijjé de eçe. VOA tte hoódde ítar bank balance furai giyói, hár, or giyar Min Aung Hlaing or, ítar bank borbad giyói, furai giyói, press ókkole ze ziyántu fare yíantu hóraf gorí feler, decóitta ókkole. Ar ítattú ekkán bar mikkáttu, ó dase kissú ekkán kiniyóre aníbolla héndilla ekkán kissú nuaiyér, hunikiye noder. Ar ekkán ciz asé de, hoódde decóitta ókkol, decór murubbi ókkol, din bedin, decóitta ókkol, decór murubbi ókkol, ziín tar fóti tará buddí dito, hín uitarár fóti, din bodin uitarár fóti de asé, ezzon, duizon, tinzon gorí gorí uitarár fóti sáñt di zargói, ítare eri di féler. Toi yían mani ítare, baf no óite fua gel mossá hoódde, dec no báñgite ítare dec agottí dil báñgi félai de. Dec no báñge, agottí dil báñgi félai de, no? Ziyán añárar Muhiuddin sábe ekkán goréra, de asé, íbar kunduli hóraf. Muhiuddin sábor kunduli hóraf. To kunduli zettót hóraf, kunduli hóraf de hétolla buli ore híba yían no mane.